jalan ke Bayur, ngajik-jik ke hiji lembur, tekaras gua enakan juga gua macul di sawah daripada di rumah. Kungsep ngomongin caleg mulu. Gara-gara calon doang. Kita mah pagon udah menang mah kagak dianggap. Kayak daun salam dalam nasi uduk. Udah mateng mah dibuang. Mendingan gua macul, ketahuan ada hasilnya. Bang, Woi, ngapain beli lo di situ? lagi nyari cabean. Udah sini turun. Ikut gua mancing, Lindung. Oke bang. Susah lu bang. Mancing lu di mana bang? Nggak pernah rebes no, pernah banjir no. Yang pasti bukan di mall. Set. Di mall mah yang ada mencap-mencapan. Mana Pik? Kemarin bikin KTP, di RT. Kepo. Di orang nanya serius. Sini gue mau nanya lu. Ngomong-ngomong kemarin lu bikin KTP di PRT berapa duit? Berapa duit? Gratis kita mah. Iya gratis. Makanya nih punya otak mau dipakai. Dengkul ini mah bukan otak. A juga anak. Jadi kita mancing manis. Cobalah kita ke sono noh. Kali sono banyak babonnya. Ya tempat kemarin ente. Rungkut. Ayo. Ayo. Kita pancingan ada nggak? Ada. Nih, Pli di sini nih. Banyak lindungnya nih, Pli. Nih, lobang yuyu terus enggak itu? Lubang yuyu lagi rumah. Pli, jangan main apa? Ini lobang nih. Aduh. Lubang yuyu juga lu. Mantap lobangnya. Awas nih, ada nih. Bang, aku nanya nih. Lobang nih. Ya, Kalau perbedaannya ada isinya sama nggak ada isinya apa? kalau ada isinya, kita jawab salam. Dia jawab, Waalaikumsalam. Bodoh amat. Itu mana kalau gak tahu. Oh, Pli, diem, Pli. Mau makan nih. Bang, bodoh. Udah. Woi. Strike man, manap. Woi, aku Pli. Aduh. Strike. Dasar bocah PA, ngebotot lindung kayak narik layangan aja lu. Ayo, kita nyari lagi. Bang, lu ngapain bang? Lagi nge-DJ. Lu kan lihat gua lagi macul. Sewot aja. Antang. Lus lah. Ayo, perut lagi lapar Ini mah begini. rezeki di bawah adanya soalnya. Lus lah. Ini, di tangan. Ini masih lu sih orang yang nekat. Ya. Lus lah. Sikat. Perut lagi lapar begini. Waduh. Pakai telur. Dasar pusat PA, udah tahu gue lagi nyangkul, pakai nanya segala. Bang, makan bang. Ya udah, makasih. Set, itu bocah makan nasi siapa itu ya? Perasaan gue bawa nasi dah.
Wah iya, nasi gua kayaknya yang dimakan. Remjadan tuh bocah, kampret. Woi. Bang, dia kenapa bang? Jangan-jangan masih dia yang kita makan. Jangan lari lu. Makan tuh pencarian lu. Tanya jangan suka nyolong. Makanan orang lu ambil-ambil aja. Enak kan baru kerasa lu. Cuek! Cuek! Aduh, bego si Gipi pakai cebur segala lagi. Tuh orang lari cepet amat lagi, kayak gundala. Aduh, mana nunggu jatuh lagi. Udah amat lah. Supaya dulu lah, siapa tahu ada yang bening-bening. Gua kan sebagai RT, gua harus memperhatikan warga-warga gua. Buset, bangetan banget Bang Alia. Enggak, mau gua. Tinggalin gua. Makan lu berdua sepiring, Masya Allah. Selamat dia. Woi, bocoran aja lu. Mana si Lukmi? Gua kalau kejar-kejar. Betul, bocah di mana lo? Sini gua bilangin. Bawa saudara gua. Cepat. Ini duduk. Itu ngapa sih bocah lu kejar? Oh dia bisa kincingin gua, kurang ajar banget tuh bocah tuh. Lu berani sama anak kecil lu. Atau Sini gua kasih tahu. Gua sebagai RT harus ngasih pemahaman dan pendidikan buat orang-orang macam lu. Nih gua kasih tahu, lu sebagai manusia dewasa harusnya lu memberikan contoh kepada bocah-bocah. Jangan semena-mena petakilan gue lihat, apalagi anarkis. Paham gak lu? Terkadang kita diuji oleh Tuhan, mesti bersabar karena semua cobaan itulah ujian dari Tuhan. Paham gak lu? Apa sih ini basah? Ini apaan sih, Pli? itu tadi bocah yang ngecingin. Yang tadi gunjing gua. Kena juga gue suwe nih hari. Nah, gue terus bandel gue. Ini terkadang kita diuji oleh Tuhan itu dengan kesabaran. Itu yang disebut cobaan dari Tuhan Paham nggak Ngomong